အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော် channel ကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ကျွန်တော် tofu စားပြမယ် tofu ကိုတော့ဝယ်မယ်နော် okay ကျွန်တော်နဲ့အတူလိုက်ခဲ့ tofu ကဒီအမေရိကမှာတက်တန်းအရင်ဆုံးပေါ့ tofu ဆိုင်ကသူ့နာမည်OKRA tofu Japanese tofu ဆိုတော့ handmade နော် organic ပဲသုံးထားတယ် handmade လုပ်တယ်စက်တွေနဲ့လုပ်တဲ့ tofu တွေနဲ့ဆိုင်ရင်တော့ရှင်ရင်တော့သူကတော့ production ဘိုင်းမှာတော့မမီနိုင်ဘူးပေါ့နော်လက်နဲ့လုပ်တယ်ဆိုတော့နေတယ်ဒါပေမဲ့ quality အရင်ကောင်းတယ် organic နော်ဒီအမေရိကန်မှာတက်တန်းအရင်ဆုံးเนาะ1917တည်းကသူတို့ OKRA family ဆိုတော့သူတို့ထောင်ခဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီပလက်စိတ်ကန်းဟောဂျပန်နေလားဘုံကျဲတော့ဒီမှာအမေရိကမှာရှိတဲ့ဂျပန်နေအကုန်လုံးသူတို့ကမ်နဲ့တော့နေရတယ်3နှစ်လောက်ဒီ OKRA fan ပိုင်ရှင်နဲ့သူကမ်နဲ့တော့နေရတယ်3နှစ်လောက်ဆိုတော့ဒီသူ့ရဲ့စီဝါရေးကိုလမ်းတော့သူ့ရဲ့ invention လမ်းတော့ထိမ့်သိမ့်ပေးတာလုံးဝမပြတ်မစီပဲဒီကမ်ကလည်းပြန်ထွက်လာတဲ့ချိန်ကျတော့ပစ္စည်းတွေကဒီတိုင်းပဲအကောင့်ပတိတိုင်းရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ဆက်ပြီးတော့ business ကို run တော့နောက်ပိုင်းတဖြည်းဖြည်းနဲ့customer တွေကပြန်ရောက်လာပြီးတော့နောက် customer အားပေးမှုနဲ့သူကပြန်ပြီးတော့ရောင်းရပြီးတော့အဲ့ထက်ကနေလှုပ်လိုက်တာအခုကြည့်ပဲเนาะသူ့မီးလက်ထက်ကြီးပဲသူ့မီးအဖွားကြီးလက်ထက်အထိအောင်ညာသူ့မီးအဖွားကြီးအခုအသက်ကြီးတော့သူတို့မလုံနိုင်တော့လို့နားတော့မလုံတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ကြော်ညာလိုက်တယ်ပြီးတော့ဒီက history ကလည်းအရင်ကောင်းတယ် OKRA baseball player အဲ့တဲ့တင်နဲ့တွေ့တော့သူဒီနှစ်ပေါင်းအောင်100လောက်ကြော်နေပြီဒီ history နဲ့ဖြစ်နေတာဆိုတော့သူကဟိုစိတ်မကောင်းတော့သူကဝယ်မယ်ဆိုပြီးကမ်းလှမ်းတာပေါ့ကမ်းလှမ်းတော့အဲ့သူ့ရဲ့ OKRA family OKRA ဘိုးရဲ့သူ့မိဟာရောင်းပေးမယ်အဲ့သူ့နီးပညာတွေလည်းအကုန်ပေးလိုက်တယ်ရှိသမျှဆက်ပစ္စည်းအဲ့ဒီကဥစ္စာတွေအကုန်လုံး2019မှာဝယ်တဲ့ OKRA family ကိုသူကရောင်းပေးလိုက်တယ်ကဲအဲ့ tofu လေးကိုတော့ဝယ်လိုက်အောင်နော်ဒီနေ့စားပြမယ်ကဲကျွန်တော်နဲ့အတူလိုက်ကြအောင်နော် OKRA family ရဲ့ history video လေးကိုကြည့်လိုက်ပါအောင်နော် Now we just got to press them into the firmness that we want. It's pretty soft, almost like a waterbed. We make medium, firm, and extra firm. Depending on how much water we squeeze out. The curds on the firm and the extra firm are finer and harder, so it's easier to get water out. The medium's nice and soft. A hydraulic press then helps squeeze out the water. After it's pressed, Jason carefully flips the tofu into a giant bath. He slices it along the lines from the molds. Tofu headed to restaurants is placed in buckets. Some of it gets fried into what's called age. So he is a master at chopsticks. Yeah, that is not easy to do with the flimsy tofu. Blocks bound for stores get fished from the water and put in boxes. From soaked soybeans to the final product, probably about an hour. Everything else is really controlled by hand. Although tofu originates from China, using nigari to coagulate is uniquely Japanese. Oda's recipe and hand molding techniques come from Japan and date back to the founding of the company. So Oda Tofu started in 1911. Saizo Oda immigrated to Portland from Okayama, Japan. Shortly after, Saizo and his wife Shina opened a tofu shop using the same 3 ingredients Jason uses. Back then, Oda was one of many tofu factories, serving the Japanese and Chinese American communities in East Portland. But then, Pearl Harbor happened, and 120,000 Japanese Americans were forced into internment camps. Shina and Saizo were sent to a camp in Idaho. There, Saizo died a year after arriving. In the 3 years of internment, all Japanese-owned tofu shops were closed. Many were seized, looted, or sold off. But the Oda's landlord honored their lease. And when Shina returned to Portland alone in 1945, the shop and all its equipment was waiting for her. That they came back and wanted to start the company again shows testament to the Ota family for wanting to do that. And then also the customers that wanted to buy the tofu and really kept the business alive. Jason bought the business from Shina's grandson, Ko, and his wife Eileen in 2019. Because I heard that they were closing, and I thought it would be such a shame that a business like this would close their doors, especially with all their history. Ko Ota and Eileen Ota really taught me everything there is to know about making tofu. This is their equipment. I inherited all of this. Jason's continued the handmade Oda tradition. There's a reason why people or businesses don't make tofu the way that we do right now. Long hours, hard work. Everything that has to do with tofu, I am involved with the whole entire process. Because Jason's production process is slower, it's hard to compete with big factories, mass manufacturing tofu. All they have to do is push a button and out comes tofu. From the soaked beans to packaging to pressing, everything is very automated. It is very different than our process.
really, I mean, that's what we're competing against because they're low cost. And the competition is getting harder, but Jason's customers don't seem bothered. We don't mind to spend more because we want high quality food. We do business with them 20 years and the customers love it. We can never change to other brands. To keep up with competition and supply costs, Jason has made small changes. First, he redesigned the package. Then he bought that packaging machine. He also launched Oda on social media. And his strategy has worked, attracting new young restaurant owners like Chef Thai. He's gotten a lot of buzz for his sandos, made with Oda tofu. I'm from Japan. When I had their tofu, I feel like I was in Japan. So I'm gonna make miso tofu katsu, which is vegan. They're catchy for Instagram, people love it. Jason now sells Oda tofu and soy milk in over 150 restaurants around Portland. And tofu is expected to keep getting more popular. In 2020, the global market was worth $746 million, and it's projected to grow by more than 5% in the next 6 years. Nutritionists say that's because it's rich in protein, amino acids, Okay, and say on nutrients. သွားမယ်လမ်းတစ်လျှောက် view လေးတွေခန်းစားရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့လိုက်ခဲ့ပါနော် 一瞬间永恒的时差，我在棉被里倾听，它是听沉默的声音，飘雪藏永恒的声音，是树下的你，在一瞬间有100万个可能，该向前走，或者继续等，直到夜里有100万个不确定，渐入深夜或期盼天明，晕空的泪一如冰凌接近了，从雪花吹，这一瞬间有100万个可能，我听面ဒီမှာ order တော့ပြေးတယ်ဆက်ရုံ 面对寒ဘယ်လိုလဲဘယ်ကနေတမန်ကိုလာလာကြရဆောင်တယ်ဒီကတော့ဝင်ပြီးတော့ပြေးလာကြည့်မယ် If you want, I can bring it and put it in your一瞬间看着你走近，热闹的东西，I'm fine sir 它是听沉默的声音，飘雪藏永恒的声音，是树下的你，在一瞬间有100万个可能，该向前走，或者继续等，直到夜里有100万个不确定，渐入深夜或期盼天明，晕空的泪一如冰凌接近了，像雪花吹，这一瞬间有100万个可能，我听面被，我面对寒ကဲအခုကျွန်တော်ဝယ်လာတဲ့ Japanese tofu เนาะ handmade organic ခက်ခက်ခဲဟိုပေါင်လန်းဟိုတောင်းနဲ့တော့ဝယ်လမ်းမှာလည်းအပြန်မှာဗမာဆိုင်တွေတော့တွေ့ခဲ့တယ်ဗီဒီယိုထဲမှာမြင်တဲ့အတိုင်းပဲเนาะဗမာဆိုင်လေးကဲဒီကောင်ကတိုဖူးကြော်ပေါ့เนาะအခုဒီနေ့စားပြမယ်တိုဖူးက deep fry เนาะအပြင်က
ကြော်ထားတာအထက်ကတိုဖူတုတ်ထားတဲ့ဝူစွန်းဒီဝူစွန်းလေးနဲ့ cheese လေးနဲ့စားပြနော်အာဂါဒက်လာပါလေတို့ဂျပန်လိုဘယ်လိုခေါ်ရမလဲအပြင်မှာကြော်ထားတာအထဲထဲမှာတိုဖူရှိသေးတယ်နော်အဲလိလိုက်ပုံမှန်ဆိုကြော်လိုက်ပြီဆိုရင်အထဲထဲကပါရှုံသွားမှာဘာမဟုတ်အပြင်မှာတော့ crunchy ဖြစ်တာဒီထဲမှာတိုဖူရှိတယ်သလား very good organic handmade အဲ့တော့တော့ပြနှစ်ချက်ခေါ်တော့ပြထဲမှာ inside tofu outside deep fry Ra này kiểu sao vậy rồi cheese cả sao anh em chạy cái nó này ok đây nó sao không nào tự vui xuân tự lên đó spicy này chưa đấy phụ nè đấy nó cứ ở dạng nó cái này sao rồi chi đây nó vô nuôi lên này cheese lên này cheesy lên này very good phụ lỗ lại là một cái này very good thì đâu nó chọc vào kìa ra nó mà hai mệt sẵn này lâu đã rồi phải là bị mình xem nào dám làm gì very good sao không nó mình không được bị ra wow nhà bị biên xuế rồi nè spicy xem đi em làm tiếp về sao không nha
不了不，刚刚。不呢。Outside, fry inside tofu. Cheese လည်းရေးပြောသွားတော့ cheese ရတာရွက်လေးနဲ့ tofu က organic ရတယ်ရော spicy လေးနဲ့ဆောင်းကောင်းစကားတော့မပြောနဲ့နော်ကြီးရတဒုံတောင်းနာတဒုံလောက်စားပြီးဘိုက်တင်းကောင်对，စားပါအောင်မဟုတ်ဆုံးတော့不来very hot. စားပါဦးcheese你小了，不嘛？
တော်တို့ဗမာပြည်ကအစားအစာကြီးလွမ်းတာပါဗျာဒီမှာဗမာပြည်ကအစားအစာမရှိဘူးမရှိတော့ဒီမှာရှိရတယ်ဖြစ်တယ်လို့ဆွဲတော့ပြည်တယ်မျက်စိထဲမှာအမြင်မတည့်ဘူးဆိုရင်တော့စိတ်မရှိပါနဲ့ညာကျွန်တော်တို့မှာဗမာပြည်မှာလို့လမ်းတိတ်ထွက်ပြီးတော့ဗမာစားတော့ဝယ်စားလို့မရဘူးလေမရှိမှမရှိဘူး 많이 시도 써요. 오케이. 오라이. 아, 상한 거 많네. bolon allen. Ai sao cho nó phết của bạn nó có lẽ ta đã nhìn không cái đây sao mà đây là một chuyện đi về đây là tập trung Nhật Bản thôi puro pagawang tenta biết đây là lâu xa chị gọi em tofu chay 됐어요. rất là lâu sao mà sao chúng ta mà protein rất lâu cho nên sao tofu sao thôi bây giờ sao biết đã đôi gì mà thì ô ta tofu giáo này rồi này quay sao chứ nhang con mà đi cho ra được bộ con bên cho bia cái mặt tofu xì nó cũng cái gì đó là này đâu cái này con ấy nhở mà dài gì nó mà dài như áp bây giờ mà năm mươi rồi à đi chạy nhà vô để chạy nhé bà cho bên mà một chỗ này à đâu này đâu là sợ ngon mà để biết tí mà này nó biết đây đợi dư vào nhá biết đây mà này nó
thank you ပါအဆုံးထိကြည့်ပေးတဲ့အတွက်နော် this fun project နော်တော့ဝယ်တဲ့အစားစက်ရုံအရင်ကနေထွက်ပြီးတော့ဝယ်တဲ့အစားဘူးစွန်းတုတ်တယ်ဒီကောင်လုပ်တဲ့အစားအဆုံးထိကြည့်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးပါနော်ဒီကျွန်တော်ရဲ့စားတဲ့ channel ကိုတက်နေတဲ့ like တွေဆို like subscribe လေးပေးပါအရင်အားရှိပါတယ်ပြည့်တဲ့ like တွေ subscribe ရ thank you ပါ okay နောက်မှတွေ့နော် bye bye